Buenos amigos y amigas, todos los que nos sintonizan por Mi Show, hoy comenzamos una nueva propuesta comunicacional para todos ustedes y bueno, para dar a conocer estos talentazos que tenemos en nuestro hermoso país y fuera de él, porque la idea es esto, que nuestro show sea de todos ustedes, pero mío también. El día de hoy nos acompaña nuestra queridísima Valerie López. Ella es una bailarina venezolana muy versátil, ya van a ver cuál es toda la propuesta que tiene y bueno, vamos a comenzar entonces a conocer un poco de Valerie y todo lo que trae, porque también trae un aguacero de colores que nos va a inundar a todos. Bienvenida Valerie, cuéntale a nuestra audiencia cuál es tu propuesta, quién eres, de dónde vienes y cuál es el trabajo que estás realizando en la actualidad. Hola Paulé, hola a todas y todos, agradecida por el espacio. Bueno, estamos aquí, tú sabes que este aguacero es versátil, siempre estamos inventando, siempre estamos transformándonos, pero bueno, lo más importante es que nos mantenemos haciendo cultura, nos mantenemos impulsando un movimiento dancístico distinto, con propuestas expresivas profundas. Bueno, eso es lo que nosotros intentamos. Y bueno, tenemos varias presentaciones, tenemos propuestas de talleres, tenemos muchísimas cosas para comentarles el día de hoy, para invitarlas a que participen. Bueno, como verán, Valerie, a pesar de su juventud, bueno, es una mujer muy joven. Has innovado en esta parte de lo que es la danza artística vista desde la cultura venezolana. Venimos también de un proceso muy duro que fue lo de la pandemia de la COVID-19, que sigue siendo una pandemia mundial que ha permitido primero que nos unamos diferentes propuestas, pero también crear nuevas alternativas también para las personas que hacen cultura, que fueron una de las más golpeadas durante esta pandemia. Valerie, cuéntale a nuestra audiencia cuál ha sido esa experiencia y cómo ha ido creciendo ese aguacero de color y esa propuesta que nos traes dancística. Bueno, afortunadamente nosotros tenemos ya un trabajo de 17 años, cumplimos este año. Y bueno, hemos afianzado un espacio cultural en el 23 de enero, en la Casa de la Cultura del Poder Popular el 23 de enero, Priscila Carrero. Allí nosotros tenemos nuestra sede formal y bueno, gracias a la vida y gracias al trabajo y al proceso, pues nosotros tenemos ese lugar allí. Eso nos permitió seguir fortaleciendo el trabajo. Nosotros en ningún momento nos hemos parado. Con todo este tema de la cuarentena, de la pandemia, pues sí tuvimos que suspender las clases con las niñas, que éramos muchísimas niñas y niños, estábamos hablando de 35, 40 niñas y niños que estaban con nosotros permanentemente. Y bueno, esa parte de formación sí tuvo que cesar un poco porque eran demasiados niñas y niños, entonces, pero sin embargo nos quedamos con el elenco juvenil, nos quedamos con el elenco formal de la agrupación y continuamos trabajando y bueno, y también innovando e incorporándonos a las nuevas plataformas que hay. Conocimos el streaming, nos incorporamos en Instagram, en TikTok, en YouTube, que eran plataformas que nosotros a las que no éramos asiduos. No estábamos acostumbrados a estar en eso porque bueno, nuestro trabajo es más terrenal, es más de contacto, es en las bases del poder popular y entonces bueno, nos tocó y bueno, nos ha ido muy bien, de verdad que qué sí. Bueno. Este año pues nada, recibí el Premio Municipal de Danza, mi compañera también Amanda Lizarazo, tuvimos ese honor y el premio Quienes Nació por el trabajo que nos hicimos con toda la pandemia y bueno, sumamente contentas y felices y creo que bueno, que hay que tomar todas las plataformas y todos los espacios que nosotros podamos tomar, pues bueno, hay que tomar. Qué bueno, Valerie. Otra de las cosas que me llamó particularmente la atención es que estás innovando con la danza con personas con discapacidad. Eso me parece importante porque eso tiene que ver con la inclusión, esa inclusión tan necesaria a nivel nacional e internacional, y ustedes están dando una muestra de que sí se puede danzar más allá de todas las potencialidades o falta de potencialidades que tengamos. Cuéntanos tu experiencia. Bueno, nosotros nos unimos hace unos 5 años con Tránsito Danza Interactiva y el director Ezequiel Josué Terán, y pudimos hacer un trabajo con silla de ruedas, algo bien interesante, bien bonito. Lo presentamos en el CELAR, lo presentamos también en Mercosur y bueno, continuamos ese trabajo, lo retomamos este año, acompañado de la compañía teatral Guáramo y bueno, vamos a seguirlo impulsando. Nosotros creemos que no hay ninguna discapacidad en nuestro cuerpo que puede impedir nuestro crecimiento, que puede impedir nuestra expresión y que las personas que tengan un sueño, sea como sea, tengan
tenga la discapacidad que tenga a nivel físico, tiene que encontrar esa fortaleza en su espíritu, en su integridad, para pues impulsarlo y seguir creciendo y seguir soñando y concretar esos sueños. Entonces nosotros estamos abriendo espacio para concretar esos sueños que todas y todos tenemos, de expresarnos y de hacer algo bello y de contribuir también con nuestra cultura, con nuestra danza, al enriquecimiento del país. Muy bien. Bueno, Valerie no se queda en nuestras fronteras porque, bueno, así como tiene presentaciones a nivel nacional, ya ha tenido unas cuantas, por ahí lo vi en la Casa de las Letras Andrés Bello, también ha tenido unas en el CELAR aquí en Caracas. Sin embargo, pronto va a tener una presentación en vía streaming para Canadá. Cuéntanos esa propuesta y qué van a plantearle a los compañeros en Canadá acerca de esta danza que hace Aguacero de Colores. Bueno, Bella, mira, nosotros estamos ahorita súper contentos. Este año participamos en el FENACOA, el Festival Internacional de Culturas Comunitarias en Colombia, en Santander. Estuvimos allá presentando Aguacero de Mayo, una propuesta bien bonita que integró la parte colombo-venezolana. Hicimos toda una presentación y una propuesta en la que se integraban las manifestaciones afrocubanas con afro-venezolanas y además la danza contemporánea. Eso estuvo buenísimo, todo un éxito, gracias a Dios. Y bueno, ahorita estamos llevando danza poética para el Festival FIPGRA, que es el Festival Internacional Patria Grande. Nos pueden seguir por las redes sociales, FIPGRA, por Facebook, por Instagram y pues por radioclc.com.net. Vamos a estar presentando danza poética, vals de girasoles. Va a estar muy hermosa esa propuesta. Vamos a llevar, bueno, voy a adelantar algunas cositas, pero bueno, es afro-brasileño, con danza contemporánea, con poesía. Por allí hay un homenajeado, que bueno, pues, es inevitable nombrar a Van Gogh cuando hablamos de girasoles, entonces bueno, Van Gogh va a estar también presente por allí. Bueno, la invitación es para que vean el festival de FIPGRA 26, 27 y 28 por todas las plataformas de FIPGRA, y bueno, vamos a estar nosotros montando los enlaces para que puedan ver nuestra presentación, que seguramente les va a gustar, no se lo pierdan. Claro, háblanos un poquito ya para ir cerrando lo que es la danza poética y qué viene para el año 2022. Bueno, mi bella, nosotros creemos que no todo movimiento es danza y no toda danza es poética. Entonces, basados en ese pensamiento, estamos impulsando todo un movimiento expresivo desde la danza contemporánea, incorporando elementos afro-venezolanos, afro en general, bunumbra, afro-brasileño, también retomando y buscando nuestras raíces indígenas, cómo lo vamos incorporando en un discurso contemporáneo, además de toda una expresividad que tiene que ver con el desenvolvimiento del cuerpo, del movimiento, que en ese momento se convierte en poético, porque hay una interrelación con el público más profunda, más vivaz. Bueno, es lo que nosotros estamos tratando de hacer. Y hasta ahora, pues nada, creo que hemos obtenido buenos resultados, la gente lo ve, lo aprecia, le gusta, hay gente que ha llorado, que se ha conmovido con el trabajo que hemos hecho. Y bueno, eso es un poco la movida, pues también el llamado es a romper un poco con esos esquemas que estamos viendo ahorita en TikTok. Tenemos que ponerle mucho ojo a todo lo que está pasando con el TikTok, cómo se va banalizando, mercantilizando el cuerpo de la mujer, y se va reproduciendo nuestras niñas y nuestros niños. Y bueno, el llamado es, bueno, cómo nosotros también generamos cosas materiales para tomar esos espacios de poesía, con danza, con materiales alternativos para que nuestras niñas y nuestros niños jóvenes puedan tener alternativas formativas en esos espacios que ahorita son espacios virales y espacios que van cercenando la realidad y se nos llenan, nos quitan a nuestros niños de los salones de la danza, de los espacios culturales, y se quedan en sus casas, en los espacios digitales. Entonces, bueno, ese es un poco el llamado. Otra cosita, Valerín, háblanos acerca de eso que estás hablando, sobre una propuesta que van a presentar el 28 de un video para exaltar la no violencia contra la mujer, que también tiene que ver con esta banalización de las redes y la reutilización en función de algo que es silenciado, pues, y que tiene que seguir saliendo a la luz pública. Bueno, el 25 están todas y todos invitados. Vamos a estar estrenando un videopoema
en el marco del Día Internacional para la Eliminación de la Violencia contra la Mujer, vamos a estar allí impulsando un pequeño material audiovisual poético para sensibilizarnos y hacernos un llamado también a nosotras mismas. Nosotras no queremos ser víctimas, no queremos ser sobrevivientes, queremos ser vivientes victoriosas. Esa es un poco la propuesta en redondo y bueno, espero que lo disfruten y que bueno, que se conecten con nosotros. Repite entonces tus redes sociales, el mensaje final, algún llamado sobre el 2022, que yo sé que tienen cosas muy interesantes. Excelente, sí, ya estamos convocando a talleres, tenemos el taller para las personas con diversidad funcional, va a ser a partir del año que viene, pero ya la convocatoria está abierta. Y bueno, también estamos haciendo el taller de danza, videomontaje. Estamos aquí entonces y vamos entonces al cierre con nuestra querida Valerie, que nos va a dar información para ir culminando este primer encuentro de nuestro show. Vale. Bueno, entonces recordamos, nos vemos entonces el 25 de noviembre, el estreno de nuestro video en el marco del Día Internacional Ese es el 28, para ¿no? la eliminación de la violencia contra la mujer, el 25 por nuestras plataformas y el 28 nos estamos viendo por el FICGRA en todas las redes sociales. Síganos, que nosotros los seguimos. Ese es Aguacero de Colores para todas las redes sociales, para TikTok, Instagram, Facebook y el teléfono 0412-708-2514 solamente por WhatsApp. Vamos a estar allá y estamos convocando a todas las personas que quieran bailar con diversidad funcional o no a que se comuniquen con nosotros porque el año que viene venimos con más. Excelente, Valerie, agradecida. Entonces, bueno, agradecidos a ustedes que nos han sintonizado por este nuevo show que vamos a traer a través de YouTube y esperamos que la participación sea masiva, así como Valerie, vienen muchos emprendedores de diferentes ramas y va a ser el espacio en donde los vamos a conocer y va a permitir que personas como ustedes también se integren a las propuestas y proyectos de nuestras grandiosas personas que tenemos tanto en Venezuela como a nivel mundial. Un besote y nos vemos pronto. Corte, que vamos a bailar.